Banyak semutnya guys, semut merah. Halo, selamat pagi teman-teman semua yang terlove. Apa kabar semuanya? Mudah-mudahan dalam keadaan lindungannya ya semua. Welcome back to Annie's Live Channel. Nah, hari ini kawan-kawan saya mau saya tidak keluar-keluar ya karena saya lagi pilek, batuk, Omicron ya kali ya. Di rumah aja, jadi tidak keluar-keluar, hanya beraktivitas di rumah. Jangan bermanja-manja ya, kalau misalnya ada pilek, ada batuk, itu tidak boleh dibuat tidur aja. Nah, banyak minum vitamin ya, dibuat beraktivitas. Jadi tidak bertambah sakit ya kalau misalnya untuk tidur aja, itu malah mengganggu kesehatan kita. Nah, hari ini teman-teman saya cuma mau memasak ya. Apa ya? Yuk ikuti yuk. Nah, ini kalian lihat ini di mana ya guys? Ini di dapur cantik Annie's Life. Banyak lampu berterawang. Ini tadi saya pesan sayuran ya. Saya pesan sayuran, saya tidak keluar. Oh my god, ini ada telur ini. Saya tidak hati-hati. Tuh. Untung tidak pecah semua, guys. Kangkungnya cantik-cantik. Saya pesan apple juga. Saya lagi malas keluar ke supermarket, malas. Ini semangkuk. Ini kepiting kering. Saya mau oseng-oseng sama nangka, guys. Saya mau masak nangka. Dan ini cabai hijau. Ini ada jahe, ada kunyit, ada kencur ya, dan ini saya juga pesan telur. Dan ini habisnya segini. Berapa ini? 62.000. Di sini di Indonesia murah-murah ya sih. Nggak kayak di. Oke guys, mulai mencuci ya. Nanti dulu bingung. Nah guys, ini nanti saya masak sendiri, saya makan di sini aja. Lagi mencuci. Ini kepiting keringnya. Bukan kepiting, apa sih ini? Cumi kering. Nanti saya rendam dulu pakai air panas ya, biar tidak asin sekali ya guys. Nah guys, ini bumbunya saya ulek-ulek ya, karena kalau di blender tidak enak ya, tahu sendiri kan rasa blender itu tidak diulek ya guys ya. Jadi ini semuanya saya ulek-ulek, bungkus masih dibungkus. Ini ketumbar ya, say ya, saya kasih merica gelondongan ya guys. Merica gelondongan bagus sekali, enak rasanya. Beda sama merica bubuk, beda. Nah, saya gilis-gilis dulu ininya.
Nah guys, selesai cot ulek mengulek ya. Dan ini cabai hijaunya saya potong-potong ya. Potong-potong dan oh ya guys, ini saya tambahin cabai sedikit ya guys ya. Jadi saya kalau tidak pedas saya ingat kalau tidak pedas saya tidak bisa makan ini gimana guys. Jadi saya tambahin cabai lagi, cabai rawit ya guys ya. Biar tambah mantap ini guys. Mengulek dengan ekstra energi. Kayak seperti habis minum kuku Bima ya. Kuku Bima XL. Udah begini aja, tidak usah lembut-lembut ya guys, karena ini saya juga lagi tidak enak badan juga. Nah ini guys, kayaknya cabenya kurang deh. Nah ini guys, saya ada di luar ya. Saya mau petik cabai yang udah merah untuk tambah-tambahan ya. Ini guys, tuh. Tuh kan. Saya mau petik. Banyak semutnya guys. Semut merah. Panen sendiri guys, ini guys ya. Oke, cuman berapa biji nih? Cuman biji sekalian saya cuci di sini. Ada tempat cucian di sini, ada keran. Kebetulan di sebelah cabenya ini keran ya guys, jadi bisa sekalian cuci. Oke guys, kembali lagi di sarang. Pas mengupas guys, ini saya ambil daun jeruk sama daun salamnya ya, salam. Harus dikasih daun salam guys, karena ini kayak bumbu oseng lebih. Anak saya suruh makan aja susah banget guys, ya Allah, ini gimana nih. Jangan lupa kasih lengkuas ya guys, jangan lupa kasih serai ini yang sudah saya geprok-geprok ini ya. Nah oke guys, ini mulai beradu ya, ini ya, beradu. Help you with what sayang? Oh, what do you see? Oh, airplane. You don't need to be scared, yeah? You don't need to be scared. No, mommy not gonna go anywhere. Oh, you wanna take a plane? Yeah? What's that? Ya. Oke guys, ini sampai kosong. Tunggu dulu. Saya matikan apinya dulu. Oke guys, kita mulai memasak ya. Ini sudah panas ya kayaknya wajahnya tuh. Masukkan bumbu-bumbunya ini di sini. Kayaknya ini bude. Ini lengkuasnya kok nggak saya geprek, gimana sih?
cantumkan ini cumi keringnya ya guys. Cantumkan gorinya guys, nangka, jackfruit. This is jackfruit, nangka guys. Ditutup, tunggu sampai matang ya guys. Nanti dikasih roiko atau apa segala macam lah, terserah Anda. Tinggal selera Anda ya. Mau dikasih micin atau apa boleh ya. Kalau saya sukanya roiko dan roiko rasa jamur ya guys ya. Nah setelah itu dicicipi, udah matang, makan sedikit. Nih guys, sudah saya buka ya. Saya tengok. Tapi pokoknya itu kelihatan kuning. Wait. Ya. Masak gori. Halo guys. Dan ini aku iris bawang bombay guys untuk masak udang ya. Saya mau masak udang. Itu si Olivia rewel banget, kenapa ya? Sudah kelihatan agak matang, ayamnya sudah matang ya guys. Lalu masukkan udangnya, oceng. Udah gini aja, simple ya guys ya. Lalu kasih roiko, kasih oyster sauce sedikit aja secukupnya karena ini asin sekali guys. Ini udah cepat sekali matang ya guys, jadinya tidak lama-lama, makanya saya oseng ayamnya dulu ya. Saya mau kasih kecap manis sedikit guys. Ini wajahnya sudah agak gosong ya guys. Ya. Sudah matang ya guys. Ayam campur udang. Ini kayaknya strange banget ya. Ayam kok campur udang. Oke guys, waktunya makan siang ya. Ini saya mau tata-mentata. Taruh di meja makan semuanya ya. Doa dulu. Here, let's eat. Lihat guys,
sayur nangkanya. Ini sayur jackfruitnya saya campur dengan kemangi ya guys. Ini daripada busuk ya kemanginya, lebih baik saya makan aja. Ini mau buat itu topping pizza, tapi belum ada yang pesan. Ini tadi. Nasinya sedikit aja nasi. Banyakin sayur ya guys, biar sehat. Saya keruk guys sama tangan aja. Mantap. Set. Set. Gak pakai lama. Karena bukan putri sulung. Sayur nangkanya pedas sekali ya guys. Rambut juga ikut kemakan guys. Udah habis guys. Cepat kan? Kilat kan? Tuh guys, mendungnya gelap sekali. So cloudy. Ini guys, saya mau tambah makan sup ya. Sup ada wortel, ada gambas, ada kemangi ya. Jadi ini adalah sup sehat. Sup sehat untuk kesehatan saya. Oh. Ada geledek guys. Geledek lewat. Sorry guys. Karena emang saya lagi batuk sedikit ya. Kalau kemarin mah gatel sekali sininya. Nah, sekarang sudah agak lumayan, tinggal pileknya ya guys. Jadi guys, kalau misalnya ada gejala kayak gitu ya, jangan panik. Relax kayak saya ya. Kemarin itu tenggorokan saya itu gatel sekali guys. Kalau ngomong kayak gini ya, dahak-dahak apa sih namanya ya, tersedak-sedak karena batuk ya. And then because I'm too much coughing, karena saya banyak batuk ya. Ini saya beli kelapa hijau. Nah, saya minum itu airnya kelapa hijau itu. And then jangan lupa minum paracetamol, vitamin, tidur cukup. And kalau ada matahari pagi-pagi itu keluar ya, karena itu vitamin D, kita membutuhkan vitamin D ya. Daripada minum vitamin-vitamin yang kayak gitu, mendingan yang itu yang apa sih? Yang asli ya, yang asli direct dari matahari ya, direct from the sun, itu vitamin D ya. Nah, jadi kalau ada batuk, pilek gitu-gitu, kuping sedikit sakit gitu, jangan panik ya, itu Omicron kali ya. Kalau saya cek mungkin maybe. Tapi saya tidak panik, saya obatin sendiri, banyak minum vitamin, jangan diulang-ulang lagi ya, pokoknya vitamin, minum air banyak, makan teratur, dan tidur jangan malam-malam tidurnya. Karena saya bandel banget ya, selalu tidur malam. Saya tidurnya jam 1, jam 2. Jangan ditiru ya guys ya. Nah, oke guys, saya mau continue makan supnya. Jadi mau saya akhiri dulu ya video kali ini. Ketemu lagi di video selanjutnya ya Kak ya. Dan jangan lupa subscribe channel mamaku, Enis Live Channel. Enis Live Channel. Terima kasih ya guys. Jangan lupa komen-komennya ya. Terima kasih, bye bye.